Kaziranga National Park Extension Protest Committee tumpen Pirangkia Mai Kangni. ASDC Dipu District Committee tumpen Mai Kang Nipon. KSA Simeon Rong Phara tumpen Pirangkia Mai Kang Ni. Sang pi kamenterang pi keso kapang jia bang pi se kacelang jia pan kerap kacuhang. Karbilong rebirta kelang repera do anapan kardom pajiriglo kardom. Non karbilong rebirta ke than ponjia bang nilisami Josephine Tisopi. Non angton pen birta juponik sine. Theriponi phai thong kepra isier ni Kaziranga National Park Extension Protest Committee Rongmongwe Area Committee tumpen Pirangkia Mai ke phapon. Labangso Pirangkia Mai long alang litumpen kapachini pona tengke Kaziranga National Park kapang dang pon thumate eco sensitive lapen animal corridor kasalam jiapan political alliance to an eder nangji. Labangso alam ke klangke kidamtang surihini rakre isi lapen surihini rakre hini ningkan penlo. Bonta halabangso hut kachisong hut majok tanang cerap dunde. Non labangso alam High Court along si cedan bomlo. High Court along kacedan bom hut anta KAACCEM Dr. Tuliram Rong hang pensi nang cerap nang cetodun bomlo. Lapen KAAC atum nang karjab dun tip pusi Pirangkia Mai along pang dakpon. Labangso Pirangkia Mai along KNPEPN Kongchun bang Mohen Be KSYF Maipu Longjeng Terang KSYF Kongchun bang Chondro Kramsa tum cetong dun. Han Boka pen Robinson Kiling Karbilong Rebirta. Asi lasoi sulong penan non ni tum lada garada long isi hurisa sonsi dolo sita ahok pe dalam je thandam pulutang te lada ene kese tum raj Samson teron milik lapen atum milo lage 20 rani raju inti las atum tawang lada lasi alang itum jitun inkori ke bang mesen lo sida laso isu bangke damtang 2011 12 ningkan pensi laso metals bangke isu bangke klan lo haso duni tum Kaziranga Extension Protest Committee anpas nemela da studia la penidu tum thurpaksi e phong lo penaan phong itum chesong ratul pa ka chesong na padulo laso wat council la nitum dam lo la pen ladak ekeng pen right 30 km so se ladak Kaziranga Extension long le derje butha jadi tum Kaziranga director konsta me memorandum pipi kado ya asai pukha denglo lasi isi non ba isi chitham ga to lam thela hello nili tum kecheng 2011 aningkan ba 12 aningkan penjitu nitum kechong kecheng du hala so du pini Samson teron milik bendang lo penan kese tum hala so poruta nangthul dunta pe nang chesong busante hala kecheng menon selang tum nang chesong busante pini laso ha non la po ana kisu anke li de ji kusini ni matha sita isi non ba isi mane kipu gang tu lam hello non ba ke tuteli mane ditum ke theglong ba ke non isi political isi kalar non ki bidu nason se ni tu theglong lasi lasona ba ke nitum chuningri lo ba nitum puntu ma ke lason political kalar na ke bidu ba ke lason bibeja na ji tu afe itum kado eda chini laso metals ke no ke purely court matter si dam court long si non Supreme Court long si laso putha bangke chedan bomlo laso aputha si dam tang 28 March anistame Karbeng lo Autonomous Council ahin pen laso Supreme Court long ka chedan laso putha stame Karbeng Autonomous Council pen kenep okil stame 28 March 2022 ani epidibit ipi polam dan itum ajulong lo lasi pini nilitum Damtang Council CM Dr. Tuliram Rohang Sarben kacitong dampen dini kelang di lamcak na kipidu na tengpen pini non pun da laso lamcak na tengpen si CM Tuliram Rohang Sar stame dituman arjap tipen na cesong pilo laso pensi pini nilitum alang lihat joro wek nanji ade pini Supreme Court case kacidam blote kadu kobe tangka maha koano nikedam lagi litum prai cinilo lasi non la ansa tamelang ni naiklan piu naibote kadu ko bet tangka maha ko anu ni kedam lagi litum prai cinilo lasi
non la ansa ta melang li naik klaim pithe la bangke pini CM tuliram ro ham chulo bek ni la pen apni tum ning ning the athe siksidu liria pulote longle he phuke Karbenglo Autonomous Council lasi laso Karbenglo Autonomous Council non pesita me bang chibit me pin me si na klaim pilon arja pidun lasi pini litum la bangso mai pesita me nisi ningi the dolo la CM tuliram ro ham sar pensi nilitum laso kisum pen bangke na pajo unpu lasi non ki bang jiga por along ansa tame nilitum asu se labangso isu kutha isi rat man kerok tok lada pen ke sisi ini awareness ki piji fansi non nitum chisi kono lasi non 4 April 2022 ni sita litum madak rong asar kato ko rong asar pendang lok romong we iria par rong angora silim ko kato we rong asar pangrum pen kan atau pen rat pen isi nitum awareness laso saiki amai ki padri bane tum chisi kono lasi non kado werat mana chuniri la tum mane social media long ke klang pen ba belek me chiklang pen jate hur chuchi der naji athe laso metar bai piuli non bange court metar lo nasi non aja no tum Karbenglo Autonomous Council pen na arja pitip pen ache sompot lasi maduta ningbi na ne maduta kafire lason bang dodi jet nangkong lasi nil kado ina rat pan chuniri lo lasi non aja no Kaziranga Extension Protest Committee pensita me non litum committee tum non boda abjab chibla ini Theriponi phai thong kebra ECR ni ASDC Dipu District Committee long thom MAC constituency Lumbajong Dhansari lapen Singhason MAC constituency along ASDC klembang phubang phia tumpen Dipu ASDC sa hemalong Maying Nipon labang som mai along non kebangji KAAC MAC ki league along koson pensi ke chepa hai thekjima pusi chethan chimumpon lapen non ke bangji MAC ki liga hut Congress pen alliance ki doji phanching ki chethan bom lupusi Daniel Teron pen pherangke thengno ningje pon Autonomous State Demand Committee so di area committee konsensi ki thomdo Singhason Dhansari lapen Lumbayong ase daga bangke sonni alam se chingwai lo isi alama bangke non election te bokhet lo council election langso long thom tame konsensi ki chipa hai thekjima salam chimwai pon aber a level grassroots men danile tu mon report en bomlo lapen ke siala ba bangke song koson se kapang tang thigi ma ke song yong se ingtang ke lo election ta hede dim lapen ASC tum hai happy ka bangke langso autonomous state am men bangke ingtang te de lasu lai kaddo we kamata pensi pini dipubis angkang am tangdang amai extended laso itu hal masih ASC atum pet kali KNC atum tadu lapan Karbi Students Association atum ta la Dipu District Committee atum pilih nasi tong dulu sar la District Committee la kapre katarik ya serta Bokoyan District duet lo lapan ke Bokolia District duet lo lapan Hamrenda duet lo lapan Dipu pini dulu lapan Kaziranga District Committee duet lo ASC functionaries atum hari board committee atum tadu lapen ke branch committee atum tadu CC committee tadu bahai tum se elong long pen bang free bang phola tum se na chetong do ache parai pan ke mo pen neli thana loge sonnialam lo ise bang ke anutin bang putin tame la non council election do da prang po langso ke kachipa hai phan kam claim dang po padu proper lapen song da la song se kapang tang pon je phan ha grassroots level long tang pang tang pon dang po hai chi parai la chingwa da chingwa pon chi parai lo APSLC fanta request lah, tuning real lah, claim rapet nak. Setelah tengah bangke koi kri, masih koi kri ada panel itu tang dah curi tidak lah. Masih kongres tu bangke non tinggi bom lo, koi yang ring ason situ lo ni itu negotiation bangke under process, alliance with Congress bangke. Theriponi phai thong kebra ECR ni Karbilo Charlie asong KSA Simeon rong pharatum ami thanga sai hemalong pherangke mai nipon labangso pherangke mai long KSA mai phu Simeon rong pharpen kaning je ponke Kaziranga National Park kapang dangpon ji polong aduya hoi gi do Karbiang long along le long ta animals corridor mate eco sensitive zone ka salam je phuthak state government atum penta rara phan klar dagalam than pachini ponangji lapen KAAC atum penta labangso phuthak RDP dunra prabjen pen state government atum pen chingki che than pon pen rara tuma phan kapas sung pon pe de je phan sai ge deng dun je phan KSA mai phu Simeon rong phar pen pherang ke mai long chuning ripon
tentang Helang Arni Assam Sokar atum Assam Legislative Assembly long isi keciparai pondo di Kaziranga National Park Keraikom Jiapan Keraikom Ver Jiapan akisum men kepejok Jiapan dumathapen pinangan nadim na tum chongwaisi eco sensitive zone tum semarlo Tapi pinangan nadim mabangke animal corridor puta me semarlo eco sensitive zone puka declare pen pinangan area kon long authentic tu nechin nilu tumanom pinangan records nitun kelong du kapre ka source pen pinangan na map long eklang mai kardiang long alu tame pinangan kapuri dun tak baguri lo lapen kuthuri lo lapen ke dola mora lo lason si pan bari lo haldi bari lo lason ta si pinangan na dimo bangke kardiang long alu nang puri lo laso eco sensitive zone bangke Lapen niltu mangbong lomben arjulong la kenun lam kalimat di eco sensitive zone po bangke ajak dingo hoilo 2011 ni 13 ne penjuto la so chaudhary case pidet pen se solame ke chen lasi aso case ke supreme court long stame do lasi nitu mangbong lomben arjulong lo eco sensitive zone se ka declare lo potang te lage 10 km radius do ji po si 10 km potang te lage hala national highway pen puang lage up to borpung tarapung langok su na lage nang nero hala bangso area ditu eco sensitive zone ke do non kapuri adimalong mangke komentu ajuk pen hadak ke do akai tu do dakar kita mere do la pen akapre akai tu dah hala dak do tam te laso eco sensitive zone declare lo pulotang te hala dak ke do rat tum sungji ma sungse hala dak ke do rat tum sai chu ki long ma long le hala dak ke do rat tum Bari bitung Jepang chole ma chudong mane long malong le lahai a question do ni tum pinya ni ta long le na lasini tum phiram ke mai ke pha bangke ni tum asama sarkar phan ka chuni ri do la bangke la heno je nami tum la bangsu eco sensitive zone se marlo potang de hal da ke do akai bari mutum phan ko anni ningkan parus se ben ke do tum phan pasung ji ma pasung se pulutang de tum ki pudun je thai le Tame jong se alam tuma rights upon dong tip pensi. Asama government tum kar benglong le ki thiji body la kindu upon ki pareng ji po men pen. Puro tang te nil tuma hin pen abang ke chedo do te kredej. Athege eco sensitive zone la pula park pen apar phansi la tum importance kipi. Tame ji tu la Kaziranga National Park adunga raya lo bangke bahari asa bagan do Hadaka bangke famous tik pinangan tum tadam kuria dak segi dam rumah Borgos di tapi kapre hadaka resort do pinangan ada yang thing non ahem ke chikim tame do potang na har tum phanang pa chikim lo tame ningkan pharu susi pen ke do tum phan bangke thu nang ji plung nang ji potang te la bangke chok che de jip situm ke matha Kardiang Autonomous Council of Hani tum chuni lo hala bangso area ke maximum bangke Kota area, revenue long le area dak bangke. Lapen pinangan nadim ke forest area tami do sitame khilonjia tum phan bangke tribal tum phan bangke forest alu do kok pusame. Traditional forest dweller ek mate forest right ek aron teng benda pinangan ke jo wan ke hadak il tum khai bari tum bangke abar sai ke long. Nasi Kardiang Autonomous Council apani tum chuni milo kesi hoi pe labangke nang tum labangso putak RDP pen labangso putak RDP pen nang tum labangso putak steps enanjing pusin tum hin chuni ripon lo Lakhain ko da trok Dwarbagori MEC constituency ka parlo lang parpan mai sotok bi rong amikar langmang tok bi chor sang pi kamente rang pi kiso ka pangji ruini ando erlo Kiduk dat ane om ki chujia phanan ta bang hem si ka chongdat pensi cholong chot non se ka chelang jia phan akhia dat ka videra jok che check pron pena park e thang ta thek thedalo labang so ki sung chota ka lilang sang pikamente rang pia chor lang mang tok bita anu kang thong thang tar julong le lasi local MEC mati forest development board chairman Richard tok bia phan nang ravek thapusi chuning ripon han boka pen Robinson ki lingkar bilang ria birta Kung bara jopen di kisu ke kusona jalot Kesu mane apo katha gasri kathan pon ke
एकदम apok cukor lo putih एकदम area keng anta cipadum la di tangte nang litum la peson kuna ni si langdam lo doktor hempon lo ma pon ke ko datang pon iglam ada promasi bora bakal ibu bora lo hempon iglam biji selen te en lo punilong memeda lo di tangte la lang lipan kilang abang do ma hem usumar sunduma sumar asupu ave dadi sumar ave sumar supin society lasi lilu sol society lo di lasi kilang bang ave lasi nalitum tangte kumani ke thi ding phan ke ra pa chu hangi la person nang ding hang du ma tangte kuma phan iglo tangte richard tok di so tha la si ni tum ka chu hangi la ke MDC richard tok di nang ni fancy chuning ri lo kira nang ra bek tha pusi punilo di la kol Richard tok bigari lo kumane ke the ding tum jong si ning hang do ke the ke ding do anak tum lipun te ke rab ning hang do bote nang rab itha pusin ang tum ke ning ri lo ke di cho ke so ke kona ni ding lo ke so ke kumba hop tai ni lo hop tai ni lo mai no pura me meta lo ke so ke mana ke pu apok cokor pu là si là chọc ta honi ba ni pen do cái khai che cái honi ba do ba hum ba che bị si cái khai rồi ngập ni brisputi ni plio ni polo kona de se langdam lo ma doctor hempon lo ma pon lo sa me de lo ma enten nang tung ko mane phan kirak pa chu hangi do ma nasi nang lang bang oda nasi nang chahang nang cheneng ri lo la local MSC aphan aphan si kerak pa chuhang pu ya lebu local MSC akai Richard tok bi aphan si kerak pa chuhang pu nang ra bek tha pu si nang tum sodera tum phan la hi doctor hempo yin puyan ma doctor hempo yin puya lebu doctor hempo ni Pinia Birta Ponsington Poniklo Dome Thakme Kardom